nairate to momente yende ebe 10 kuchikwera 7 Yes. nairate to momente yende 5 ebe 12 tarama ya nonye nkayege chiko gegotoka Nyamira nga Nyamira echakirete nga Nyamira erete nga ino enkaroke igete tarama ya nonye Nyamira mbantu kibameto na ende Maybe mbona kuchokore kasi simitinyi yetegere. imitinyi 5 ero ninyorocha Yes. ngendo ngoboria abantu ba Nyamira nekegake borai bwito bori togo koranto ligochora barai simiaka oyo mogose imitinyi 5 ndokochora barai batokorere gasi barokade ebinyoro baira abana baitu chisukuru batokonye chibasari batokonye barabara chita abana baitu babuda buda baru amang'ana yekinywa chime banyore chishedi chire bakuiga mana bone mbule gutulero yari gutukurumambi banyore se kuiga maguchiari mayobe na baru mwanya bantu ebi byonsi ipi emiaka 7 Yes. mundu tarabo gokora ebintu ebi yaikire bono chikura utari gototeno echibesa chiri chinde konya ngai okoira rero nario gocha gototeba bono kwabekire chitaya Nyamira chitaya chiemitinyi yatigeire bono gete chikura nakwaro kalenda yachire IBC anyarosiri kalenda yayekorani yechikura chikura ino mutinyo kabere igo goika kera wafanyikazi be serikali bakuru serikali ime na bali tokurwa tokuja goche amang'ana siasa na bana siasa bande bakuja kurworo guchakira mutinyo miekere parliament ikobunu ibiruge byonsi bikuru mutaka wabono beiro omonto kawaida ende rwanere sabana inji tindo chibose muruot mugaba nonde nabwate uri okorengereri kabisa na nabwate gintara akorera abandi emitinyi 5 nemeke igento tubendo batebu naki emitinyi emiaka eye yaerire etatene nkai yarenge bono iga nabona abekire abantu babukire bori bakobegete chisuti chingi ya tenine buya kutara buya ese mitandao Yes. nkai ya maendera ya maya iga gukwanare nkai ebintu byabo bibire na ochire Nyamira ali orori basabantu baitu nkwaye kubara mariogo All right. ochire chichai chito talire bori orori ne chaye korara mongoli setundu balime ochire orori epare korara kinyambie tundu balime ochire